Ya habla el alcalde María Isabel Clímaco kay no hay coordina na gobierno local el MNLF que ay pasa sila aquí na ciudad este día para anda na Jolo, provincia de Sulu. Asigún con el alcalde, con el vicealcalde Cesar Iturralde lang Elia sabe kay tiene más o menos 300 mga miembros del Moro National Liberation Front o MNLF, Elia llega aquí na ciudad en antes pasada a las 7 del aga. Actually, no hay que coordina conmigo. We didn't know. Iabisa lang kanaton si Vice Mayor. So if there are incidents like that, we ask the police and the military to be in charge of the situation, because when Vice Mayor Iturralde told me earlier at around 8 o'clock, 8:10, ya pasa daw gani alya, derecho kitelia makon el task force Zamboanga. Pero asigún con el alcalde, el cosa debe aclarar, amo pa qué modo ya puede entrar este mga MNLF aquí na ciudad y después no hay con estos puede columbra enseguida el autoridad. Allí lang según na checkpoint de Putik ya puede kanila columbra. And el question di aton ko saya pasa from Vitali area to Putik. Oh, we only found out kaya puede daw gani sila man escort. Mientras tanto, ya hablé el City Legal Officer Judge Jesus Carbon kay no hay cosa viola ley este mga MNLF si ay pasa sila aquí na ciudad para anda na Jolo o na otro lugar na país. Libre según el mga Pilipino para man anda y viene na un lugar aquí na país considerando que hindi estos armao y wanted na autoridad. Pero ya sa también claro si Carbon kay hindi puede cuestionar con el autoridad si temporariamente sila yaman hold iya investiga con este mga MNLF. They are citizens of the Philippines. The free movement of all people are guaranteed in the Constitution. MNLF members are not considered a member of any subversive organization, so they can freely move so long as they do not commit any infraction of the law. A mediante con este y habla el alcalde kay mas ventaja siempre si tiene coordinación na gobierno local el pasara del mga MNLF aquí na ciudad para prevenir resulta este na problema. Si ta acorda, mga miembros también del MNLF el ya ataka aquí na ciudad del año 2013. Asegún con el alcalde, el Office of the Presidential for Peace Process o OPAPP, el debe tamira con este asunto. El alcalde ya habla pa kahit espera el que implementa nuevo policía el OPAPP bajo la administración del presidente Rodrigo Duterte acerca con este asunto. We are going to see something different siguro, no? Depende na corrida del este administración cosa baldi la policía acerca del MNLF kay tiene mangat kita acuerdo era de paz con el MNLF mas antes pa kaya pirma. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.